Yo. Halo guys, balik lagi bersama Hardware and Toys. Hari ini kita akan mencari kaki seribu teman-teman. Wih, -teman. guys, coba perhatikan dari sini guys. Ada kaki seribu merah keluar dari semak-semak rumputan ini. Woi deh guys, besar sekali nih teman-teman. Wow, kaki seribu merah ini guys, besar panjang ya guys. Lihat, Widih nice. Ayo coba kita cari ke sana lagi. Widih widih widih. Guys, nampaknya ada kaki seribu kuning sama merah di sini teman-teman. Wah, ukurannya jumbo-jumbo ini guys. Kaki seribu kuningnya ukurannya jumbo ini guys. Lihat tuh. Widih nice. Wow. Kaki seribu kuningnya memiliki corak berwarna hitam, teman-teman. Widih, nice. Widih, ini salah satu luing langkah, teman-teman. Wow, mantul! Gantung wow kaki seribu ini sejenis antropoda nih, guys. Ayo kita cari lagi, eh guys, waduh, nampaknya ada sesuatu yang mencurigakan lagi di sini. Lihat tuh, aku melihat sesuatu yang berkilau di dalam sini, teman-teman. Waduh, kira-kira ini apa ya, guys? Coba kita periksa nih, guys, satu, dua, tiga. Wah, ada, guys, lihat tuh, ada banyak penampakan di dalam sini, teman-teman. Waduh, kaki seribu. Kuning nih, ada banyak di dalam wadah. Wah wow, batuk sabut kelapa ini teman-teman. Widih biasanya kaki seribu itu sangat menyukai. Wah wow, sabut, wah wow, bekas kelapa ini teman-teman. Karena di dalam sini ada lembab nih guys. Pasti ada sumber makanan di dalam sini guys kaki seribunya. W ini nice. Kaki seribu itu sangat menyukai lingkungannya lembab ini Guys seperti ini. ini mantap sekali nih kawan. Lihat tuh ayo kita ambil aja semua ini guys kaki seribu kuning kita banyak kemukanya di sini lihat tuh ada yang lebih besar lagi nih dalam sini widi nice nampaknya kakinya sangat melengket nih guys wah nice oke coba kita cari-cari lagi ke sana ya teman-teman wah mudah-mudahan hari ini kita dapat banyak kaki seribu Widih nampaknya aku melihat lagi sesuatu yang berwarna kuning nih teman-teman kaki seribu kuning lagi nih nampaknya dia lagi habis turun dari batang pohon ini. Wih, nice. Ternyata di atas sini ada lagi nih, teman-teman. Kaki seribu itu bisa memanjat, teman-teman. Dia ini memiliki banyak kaki. Kakinya sangat lengket, teman-teman. Dan kaki seribu itu memiliki nama ilmiah yaitu Diplopoda. Wow, karena dia memiliki banyak kaki nih, teman-teman. Ayo, coba kita cari-cari lagi. Nampaknya ada sesuatu di atas pohon itu. Wah, do guys. Lihat tuh, ada di sini Siput teman-teman, wow dia memanjat di atas daun-daun pohon ini. Lihat tuh, ini salah satu hewan darat teman-teman. Ini namanya siput bekicot. Lihat tuh, Cik, wow nice. Dia ini memiliki mata di atas kepalanya teman-teman. Wow dia ini memiliki lendir. Wow dan ini dijadikan sebagai agar dia bisa merayap teman-teman. Lihat tuh bekicotnya. Lihat di atas sini juga ada ya. Coba perhatikan nih teman-teman. Dia bergelantungan di atas pohon ini. Wow. Nampaknya ada bekicot banyak kita temukan hari ini guys. Lihat tuh ada yang kecil-kecil juga ini guys. Mantap sekali kawan. Wih guys kita ambil aja nih. Wow nice. Ayo kita cari-cari lagi nih guys. Kita bawa sini ya guys. Weh nampaknya ada sesuatu yang mencurigakan lagi nih guys. Wih, kira-kira apa ya? Coba kita periksa lagi nih, teman-teman. Kalau tidak salah, aku melihat sesuatu yang berwarna merah di dalam sini, guys. Uh, kalau bukan kaki seribu, apalagi ini, guys. Coba kita periksa lagi nih, guys. Wah, ayo kita tuangkan nih, guys. Wow, kita periksa nih, teman-teman. Wih, wih, guys, betul sekali, teman-teman. Tidak salah lagi, aku menemukan. Wih, ada apa ini, guys? Wih, makhluk apa ini? kayak lipan ini guys Wih, guys ini lipan guys lihat tuh Wih, uh, kita tangkap aja kaki seribunya wow nice kita masuk ke dalam ada aja nih teman-teman wow itu lihat tuh kaki seribu merah lagi teman-teman Wih, nice ada banyak ya Wih, lihat teman-teman ini tadi ada kelabang ini guys wow ini biasanya menggigit teman-teman tapi kita tidak usah menangkapnya nih guys Wah, hewan ini salah satu. Wah, hewan darat juga nih guys. Lihat tuh. Oh, kelabang ini guys. Oh, tapi kita tidak usah mengambilnya teman-teman. Ayo kita coba cari ke sana lagi nih guys. Ayo coba kita cari. Eh, apaan teman-teman? Ada sesuatu yang lompat-lompat dalam sini. Wah, ada katak teman-teman. Waduh kataknya lagi berdua. nih teman-teman. Cantik sekali katak ini guys. Lihat tuh. Wah, wow, ini salah satu hewan darat, teman-teman. Dia biasanya hidup di air maupun di darat, teman-teman. Ayo coba kita tangkap nih, guys. Satu, dua. Hat. Guys, lihat tuh. Kataknya lucu banget nih. Lihat, yang satunya melarikan diri. Oh, dia berbunyi nih, guys. Lihat tuh. Eh, oh, lihat bunyinya, teman-teman. Wah, lucu sekali ya. Eh, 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 guys. Wah, guys, pasti di sekitar sini ada air nih, teman-teman. Eh, guys, lihat tuh. Oh guys, wah kita lepaskan aja nih. Wow, kemana kataknya? Hop. Wah, kita ke sana aja teman-teman. Ayo kita cari lagi nih guys. Ayo, ayo, ayo kita cari-cari lagi. Wih, guys, lihat tuh ada sesuatu yang berlari teman-teman. Wih, apa ini guys? Wudi, lihat tuh ada ikan teman-teman. Wudi, lihat tuh ini namanya ikan belut nih guys. Sekilas mirip ular tapi ini ikan belut nih guys. Ini nice ikan belut ini bisa dikonsumsi teman-teman. Coba perhatikan nih guys. Wow, di dalam air ini, guys, mantap sekali nih, guys. Waduh, makanya, guys, kalian belum subscribe, subscribe dulu ya, sayang. Lihat tuh ikan belutnya, wih, mantap sekali nih, wih, kita bisa konsumsi ikannya nih, guys. Ayo, kita tangkap aja nih, guys. Wow, nice, mantul-mantul. Ayo, kita cari-cari lagi nih. Jangan-jangan di bawah sini ada banyak ikan bersembunyi di semak-semak ini. Eh, lihat tuh, ternyata ada banar, betul, guys. Lihat tuh, ada ikan hias cupan nih, teman-teman. Lihat tuh ikannya berwarna-warni ya cantik sekali ini. Ayo kita ambil aja nih teman-teman. Wah, ayo kita periksa lagi nih. Wah, jangan-jangan ada ikan banyak bersembunyi di bawah sini guys. Lihat tuh, ada lagi ada lagi tuh. Ikan cupang nih teman-teman. Mantap sekali nih guys. We're so mesin guys. Ayo kita ambil aja nih teman-teman. Wow, ikan cupang itu salah satu ikan hias nih teman-teman. Ayo kita kembali ke darat lagi nih guys yuk kita cari-cari lagi di sekitaran sini teman-teman Ayo Wih Lihat tuh Nampaknya ada sesuatu Di bawah sini guys Lihat tuh Ada ikan teman-teman Wow nice Ikan apa kak ini Lihat Wow nice Ada ikan lele lagi teman-teman Wow Ini salah satu ikan favorit Guys Lihat tuh Ikan lele nih guys Wow Ikan lele ini memiliki Ciri khas yaitu memiliki kumis nih teman-teman Wow Dan ikan ini banyak Orang yang mengkonsumsinya teman-teman ini bagus sekali untuk dikonsumsi guys. Ayo kita tangkap aja nih. Mantap sekali ini guys. Ayo kita cari-cari lagi di sekitaran sini teman-teman. Mudah-mudahan kita dapat banyak ikan juga di sekitaran sini. Wih lihat tuh. Wih ikan apa lagi nih? Wih wah wow, ada dong. Kira ikan gurame ternyata ada ikan betuk nih teman-teman. Lihat tuh. Wow ikan betuk ini biasa kita temukan di sungai nih. seperti ini teman-teman ataupun di rawan-rawan nih guys. Mantap sekali nih. Ayo kita ambil aja nih teman-teman. Ayo, kita periksa lagi nih, guys. Mudah-mudahan hari ini kita dapat banyak ikan juga, ya. Ayo, kita periksa lagi nih, guys. Wow, ayo kita periksa lagi nih, teman-teman. Wow, nice. Wih, lihat tuh. Ada ikan lagi nih, guys. kan apa lagi nih? Wih, lihat tuh. Waduh, nice. Ada ikan. Lihat albino, teman-teman. Mau lari kemana kamu, saya Wah, mau kelari kemana kamu? Wih, lihat tuh. Waduh, waduh, waduh. Ikannya, guys sini teman-teman. Wih lihat tuh. Ayo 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 kita tangkap aja teman-teman. Wih guys. Wih lihat tuh. Apaan lagi guys? Wih lihat tuh. Ternyata di bawah sini ada ikan belut lagi nih guys. Wow, ikan belut itu sangat menyukai perandaran kerdam seperti berlumpur teman-teman seperti ini. Wih nice ikan belutnya. Mantul mantul nih guys. Waduh, ada ikan lele albino juga di bawah sini. Mantap sekali nih guys. Wow, kita tangkap aja nih guys. Lihat tuh ikan lele albinonya. Wow, dia bermain-main di bawah sini, guys. Ayo kita ambil aja nih, guys. Ayo, kita tangkap dulu ikan lele albinonya. Wow, nice. Jangan sampai dia lolos lagi nih, guys. Oke, guys. Nampaknya hari ini udah dulu ya video aku hari ini. Sampai ketemu di video selanjutnya ya. See you next time.